Lo mātou tamai o langi. I le swafa man malo Yesu ke riso lo mātou ali'i ma lo mātou whaola. Wa ngau sia o mātou tuli vai le nei tu lao lo sapatu pa ia. Ne e whapea on sa ili manuia atu I lau fio I le nei I tula. Ta maa wha mon mole, pai mai, lau auna vai vai mal valea mal whatau wā. E ang sala I o luma lo manau mia lau tongi ola. Wha mon mole whatasi mai lau ngang pa ia, fulu mai wha maa mai a wang sala I o luma, I le toto man malo Yesu Keriso. O alei il nava yaso, wha mon mole. Wha tasi mai au le langi na ye wha peona mātou suesuaina, sosoani mai ma fau fina ngalo maloto le nei sapati. Ia manino lau wheau, wha mon mole tamai le swafa man malo Yesu. Ua olem walau tuai nei. Amen. Il whalinga olom tau pe sumal wha. Alon whai upu e ono, mal whai upu e fitu. O nā uloa le fo I leo le tasi a ngelu ua lele I le tauloto ingo langi. Ma le pula fionga le tu, ia te ia le tala lei e whavavau. E fola ina atu I atu nu uma, motu, tangata ese, ngana ese, manu. Ona whamaile le whai upu e fitu. Wa langa o ia ma leo tele, o lea. I autou matau le tua, ma avatu ia te irvi inga, awawa. Awawa o mai le tu waso lan whamsnonga. O le matau lai le tua, ma le ave le tua le vi inga, o lo whamsinoina il whamsnonga lea, o le atatu suasuina le sapati le nei. Ia isi va enga le whiau, I fo le whaia langi, pa u Papelonia, o lo iai le manwhiai, o le whailonga le manwhiai, whatangata le manwhiai, ai lua mea, o lo whapeon whamamafa I lalo, o le whamsnonga. O le matau I le tua, ma ave le tua le vi inga. O le sapati lane, o le atatu sue, I le whamsnonga, a wai tu tonu al Fetafai, tātou te malama lamai, I le whamsnonga. Iona po mawai le ato al Fetafai, I le whengainga tuai. Tātou te mawai, le whengainga fau ma le Fetafai o le whengainga fau, le malama maanga o le whamsnonga. Amen? Iona po mawai, tātou liu le soto lusu lima o le whai poe valu. E soto lom tau po lusu ma lima lom fai po valu, ma fai po iwa, a maua, fai tau. Ia la tau faia foi moa au se man malu, o te le, e tusa ma mea umalava, o te faali ati oe, pe o fa tusa o man malu, ma fa tusa o mea umalava, ia fa pea o tau faia. Ai vava ai leia fa pertania, let them make me a sanctuary, that I may what? That I may dwell among them. O le mawhaia le mamalu wha se kina o Iova. O na sau nofo ma le ainga o tangata aisea. Ua ang saula tangata uma, ua le oilea. E le vi inga mai le tua. Ai, ila Isaia lima iwa la whai mua malua. Tato liu le Isaia lima iwa whai mua malua. Se tato vava ai le upo Isaia, le perfeta Isaia. Isaia lom tau po lima iwa. Alom fai mua malua. A maua, fai tau. Fauta, e lei whapupuina le au Iova. Ia le ia le mawhafonga. Ai peitai, o au tau a mioleanga, o whaia mapuni le vao o tau malo o tau atua. O au tau ang salafoi, o alo ai ona fonga ia te o tau, o ia le mawhafonga mai, ai whamairu pula whionga le tua, o anga sala maami o le tonu, ua alo ai whafonga Iova mai a te tātou. O lona winga, ina uang sala a tamaewa, maliu pula whionga le tua, ua le toi whatasi Iova matangata. O na whamaile le upa le tua I le soto lusu malima, whatununga le tua ia Mose, ia la tau whaia foi moa au suman malu, o te nofo ai whatasi mala I la tau. E tu sama mea umalava, o te whaali atu ia te oi, pei o le whatusa o mal malu.
Ma le whātusa ana mea umalava, ia whapea na auto whaia. O lana winga, il fa Samoa e whaolinga mai whaale manino le whaaliuina wha Samoa, al whapea tani e whamai, make me a sanctuary that I may what? Dwell among them. Ona le angasala, o whapea na tu ese ila. Le vao le tuam tangata. Ona le angasala, o le tuam whaia whatasi mai Iova, il whanau tangata. Ai o le mafua anga o le whale Fetafai, ina ia whapea na whalatalata mai le tua I tangata. Amen? Vaenga ese la leo le whale Fetafai, se tato wole tusio e Peru e Iva. E Peru, se tato sili a Paulo. Whamalam lama e Paulo, ia le whale Fetafai. E Peru lam tau po Iva. E Peru e Iva lam whai mua, se eo fai po valu. E pero iva fai mua se fai po valu. E se an tato whalongo is fam talanga po se afoi. Tala anga o le Fetafai ina i ono po. A le aule o le au tāua na tu whaptoa mai e le tua il whanau o le kalesia o lautikaia a wa le kalesia o lautikaia o I lātou o I lalo lea. O I lalo o whamsinonga. Le ngata o la tau e lalo whamsinonga, le wingo la upu lautikaia, ai o le whiawa la angelu momua, ua o maile tu waso lan whamsinonga. E taulan tātou malam lama whamsinonga le tua. Amen? Olo maua I tonu o le Fetafai. Se tātou whai tau whatasi tusi e Peru, ntau po iwa, whai momua, se pa ia whai po valu. O le nei foi, sa I le whengainga ne momua, o sau ninga au nai, ma le mea pa ia whalaulangi. A wan sau nia le potu I luma, e ta ua o le mea pa ia. Sa iai le tu ngala mepa, ma la ai, ma le a reto e laulauina I luma, se ta ofina, whafonga le upula fionga le tua. O le nei foi, sa I le whea ngainga na mua, oa. O sau ninga e au nai, ma le mea pa ia whalaulangi. Ai so ele leia, ele tusi whapetania lo mwhai ai, in the old covenant, there was a sanctuary. Mantua tala anga, le sa alu Mose I fea. Sa alu Mose I maunga. Wani nimo Mose, fo I mai Mose, ile sotolam tau po suma le iwa, whaile fea ngainga ile vao Israelu mai. Ma le tua. Ina ua talia Israelu fea ngainga ile vao, o ia le vao Israelu mai ia, talia e Israelu whengainga le vao le tua mai latou, ma le upula whionga le tua, ona toi alu la ia Mose, toi foi mai Mose, ona alea, ona wha mawina le whengainga. Aina ua foi mai Mose, ua foi mai Mose le ngata ma le matula whanos fulu, a ua foi mai Mose ma le maunga, ma lea, ma le plan o le whale Fetafai. O lona winga, o le whale Fetafai, e whaile ma vaenga o le whengainga. I to tonu o le whengainga tuai, sa iai lea, le whale Fetafai. O le whale Fetafai la, e loai, ai e inga, ma ala o le tua, e ala lea. I le whengainga. Amen? Sa iai sau ninga o le whengainga. Ai sa whapea ona whatu mauina I toto. Ona sau leo Mose, I le soto. Alom tau po lusu wha, lusu lima, whatu mawina lea. Le whengainga I toto. O le whengainga lea vao le tua po le contract. I le vao le tua ma Israelu. Mai le tua a whaia te ustai mai a poa inga, o na whaile o tau maua. Mau tangata. Fa mai Israelu, I oe le tua, o le a mātou ustai au poa inga, o na whaile o oe maho mātoua. A tua, o le whengainga I vao le tua mau tangata. Mai le upala fionga le tua, sa iai lea. I le whengainga tuai, sa iai le Fetafai o le whengainga. Sa iai sauninga o le Fetafai, whafonga whai po lua. A wana saunia le potu I luma, e ta ua lea. O le mea pa ia. I whafo o le Fetafai, o I sa whai ia. Taulanga mu. O na saule o le whai taulanga I tu tonu o le Fetafai. Ele me e ta ua lea.
o le mea pa ia, sa iai tulanga la mepa malea. Malala ai, mepa ia. Sa iai tunga la mepa e fitu ona vaenga. Le ngata ilea, ila i tū mātū, sa iai lea, le lau ma, po toi a reto. Le ngata ilea, i tu tonu le mepa ia, sa iai lea. Le Fetafai taulanga o me manongi. O na vara ia lea o le mepa ia ma le mea silion pa ia, i tu tonu o le mea silion pa ia, sa iai lea. Sa iai lea ato la au o le whengainga. O le ato la au le whengainga, i tu tonu o le ato la au le whengainga, whafonga. Whafonga le whaiputolu. O na tala atu foi o le lua, o ia pui, sa iai le potu o ta ua o le mea, e sili ona pa ia, tato fai tau fatasi fai pue wha. Sa iai le ipu auro e wha mu ai mea manongi. Ma le ato la au o le whengainga, o lilo ia i auro. Sa iai le ipu auro wha ofu, sa iai le manai, ma le tō ai, o a rona sa tupu, ma papa maa o le whengainga. O a mea ia sai tonu o le mea pa ia, o le mea silion pa ia. Sa ele ato la au malea. Malea. E tolu mea sai tonu lea. O le ato la au. Sa iai tu la fono sfulu o le tua. Le ngata i lea. Sa iai lea. Tō a rona le sa. Le sa fua mai. Le ngata i lea. O le a lesi mea le sai tonu o le ato la au. Sa iai manai. Tolu la vaenga o lea. O le Fetafai lea, o le whengainga tuai, o le whengainga mua, o le contract le vao le tua ma Israelu. O sauninga o le Fetafai, sa whai ai le tua lana vaenga, to e whai ai e whanaunga Israelu, lo lātou vaenga, ina e whapeona, whatasi lātou mai. Ma le tua mantua le e soto lusu lima whai po valu, ia o tau fausia le manumalu, ia o whatasi mai ai. Ia te lātou mantua. O le mafuanga o le whatasi e le tua ma whanaunga Israelu, ma le whanau tangata o noa. O no le angsala. O lona winga la, i te tonu o le Fetafai o le whengainga mua, i le vao le tua mono tangata, o lo iai le awala le tua, ina i whapeon whamangalo e angsala, ina i whapeon e to sau ai tangata angsala, i a tasi ma le tua. Amen? E te tonu o le Fetafai o le whengainga. Tātou whai tau whai upu e lima. Sa iona lunga whai ke rupi pula, sa maruia ai no fōa o le alofa. O me ia le mwhai o na talata i tasi atu ai nei, o le nei, o whapea o na saunia o ia mea. O na urwhale so lea o le whai taulanga i le potu i luma, ma whai ai a la toa, ngā luenga. O le an me le tau ina mai e tuspa ia i le mau. O aso whai so, na ulu whale so o ai lea, whai taulanga i tono lea. O le me pa ia, awa ang sala tangata, o na au mai leo lana, lana maa moe. O le ana mafuanga na au mai e tangata lana maa moe. E o se taulanga, o il fatu sol maa moe. O Yesu, ua sau e Yesu taimilea. Ele i sau Yesu, o lona winga, talu ai ele i sau mawhatau nu ina lea, le tala le lei, ina i whapea na tong yola Yesu, ma maliu Yesu ina Yesu i tatou, ele i whatau nu inga, ele i sau Yesu, o na whaile ele tuolea, o sau ninga whaata, o sau ninga e ala i whatuatua, o le tangata na te au maiala na maamoe, o le tangata lena, ua na i loa, ma mautinoa o ia o le tangata angsala. Mo mai. Ua ia talia la, le awala ua umana ato whaina le tua, ina ia ave ese ana, angsala, ma whamangalo ina i angsala. A whai e te angsala i ona pō ia, ai ele au maia le mamoe, o lona winga, ua elea. I ona pō ia, a whai o oe o tangata o le nuu o Israelu. O lo whapea o na iai le Fetafai. O lo iai le mamalu whasekina o le tua ifea.
ele me sili no paia sa fa peo na laula le mamalu fa se kino le tua I lungo no fo le lofa I lalo ifo le no fo le lofa o lo ia le tu la fono le tua o le ata o le fa vai o le malo le tua le langi ua soli la tangata tu la fono o le soli o tu la fono o le ale unga o le tau o soli o tu la fono o le oti o na fumaila le upo la fionga le tua a faila e oti il tangata o le ale au wala e mawhai o na olai ua ato faina le tua lea le toto le manu o te mai mamoe le ato o Yesu Keriso o le a fio mai ina ia whapeona o na faile tongiola o le ata la mamoe o le ata o whatuatua a e talia ina le mamoe ma e au mai I o le wingo le namea ua e whatuatua lea I le polo inga le tua, le folfolanga le tua o le a saun mamoe ina ia whapeona maliu e sui ai oi a faila e te le talia ina le mamoe e te angasala ai e te le au mai ina lea le mamoe a faila te le talia ina le au wala o umana ato faina le tua ina ia maua e o ele le inga ma le tua e te le au mai ina lea le mamoe amen se tatu toi faitau e peru tau po iva fau po ono o le nei o whapea ona saunia o ia mea o no urfale so o lea o le faitaulanga il potu I luma ma whaia ai a lātou ngā luenga whafonga urfale so o le faitaulanga I tono lea o le potu I luma e whaia ai ana ngā luenga lona winga e au mai a whai o te angsala o talia le awala na whapea na saunia le tua wha mangaloina ai a angsala o tano o saule malau tamai mamoe o a fasioti o te pele mamoe o na ave le faitaulanga lea le toto mamoe I aso faiso tatou te lei lope to fien tangata o Israelu e angsala I le aso etasi a fai e luas fulu tangata e angsala ma latou talia le awala o umana na tuina mai le tua ina wha mangalo e latou angsala e luas fulu foi tangata e au mai mata pe latou mamoe wha luas fulu foi o na alu lea faitaulanga I tutono lea o le mepa ia fa fonga fai po valu fai tal fai po fitu ale poti tua e tai tasi tau sanga ma foi fa tasi ai na le fai tau lang sili e le au no ma le toto sa fai tau langa ai o ia mo ia lava a toa foi mang salo nu o fai lo mai ai le ngampa ia e le fa lia le ala il me silion pa ia ino tu pele mua I fale Fetafai e fa tasi le I tau sanga ona alu lea fai tau lang sili I to tonu ole me silion pa ia I le sauninga le fai as fai so e au mai e le fai tau langa le toto le manu ona fa sau lea fa fitu le toto lea I le pui pui po le ia pui pui le va le me pa ia man me silion pa ia mau mai o sauninga le sa fai e fe ngainga tuai I to tonu ole fale Fetafai ai fa tasi tau sanga ona saul fai tau lang sili o ta tala le va o le me pa ia man me silion pa ia ona saul le o ia o fa saul toto I luma o fea o le no foa o le alofa tu noa amen sauninga os fai so me pa ia sauninga fa tasi tau sanga me silion pa ia amen tato fa solo o ala po la sanga Yova o fa lia fa Fetafai ala Yova fa Fetafai salamo fitu su tolu se tato fai tau fatas le tuai e pa ia lava o wala o ai se tua Sicilia tu sama le tua o fa sa mol na folinga mai o istime fa le leila le fa liunga fa Samoa fa fonga fa liunga fa Britania le Samoa mai fa liunga fa Samoa thy way O God is what is in the sanctuary o wala yo vai o lo tonula o malu o fa Fetafai o sa valia yo val fa Fetafai salamo on valu o fa polisu mal fa se tato fa tau vatas le tuai na la to lo o fio atu
O le fio atu o lo atua, ma lo tupu lea. Il malmalu fa liunga fa Samoa, se tato fa vai fa liunga fa Britania. They have seen thy goings, O God. Even the goings of my God, my King in the what? In the sanctuary. Thy way, O God, is where? In the sanctuary. Thy goings of my God are where? In the sanctuary. Lona winga, o le savalia Yova, po ona la sanga o lo fa pe tato va aye tono lea. O le fale Fetafai. Amen. Le vaenga le tua lea, ina e fa pe ona fa tasia le fa naung sala maia. O le mau o Paulo, se tato liu Filipi e lua fai po lima se o le valu. Filipi e lua. Filipi alom tau po lua, fai po lima, se o fai po valu. A maua, fai tau. Filipi alom tau po lua, fai po lima, se o fai po valu. Ia iate o tou fo i lea lava manatu sa ia keriso Yesu. O ia sa winga fatasi ma le tua. Ele manatu ia o se mea faoa ina ia tusa lava o ia ma le tua. A ua fa maulalo e ia iate ia. Ua winga o ia fatasi ma polonga. Ina ua faia o ia fa peo stangata. Na iloa foi o ia ua tino mai il tangata. Ua fa maulalo e ia iate ia. Ua ana ua o ina maliu. O le maliu lea il sa tau. Fa fonga fai po lima. Ia iate o tou foi lea lava manatu sa ia keriso Yesu. O ia sa winga fatasi ma le tua, e lei manatu o ia o se mea whaoa, ina ia tusa lava o ia mai. Ma le tua. I le tusa Filipi ram tau po luan fai po lima se o le valu, o lo tam fai e Paulo, ina ia wha peana wha malam lama mai a te tatou, le sa vali e Iova i tutono lea. O le fale Fetafai. O lo tam fai Paulo, ina ia wha alim wha malam lama mai a te tatou, ia la sanga o Iova i tutono lea. O le Fetafai, le vaenga na faia le tua, le vaenga na faia Yesu, ina ia whapea on tau fatasi le tua mai. Ma tangata, ia o tau faia se man malu, ia o fatasi mai ate i latou. Amen. O lo tono le fale Fetafai. Mai lai le upo la fionga le tua. Filipi e luan fai upo lima. Fai upo ono, ele manatu ia o se mea whaoa. Ina ia tusa lava o ia mai. Ma le tua, o Yesu keriso. O ia tu tusa mai. Ma le tua. O ia te i tātou lea. Le laukou. O le tua foi le. Laukou. Ua tino mai, ua tino tangata lea. Le laukou. Ua mātou vavai, ua mātou tangotango, ua mātou whalongo. I le laukou o Yesu keriso lava lea. Amen. O no, if mai Paulo, o Yesu keriso, e tu tusa ma le tua. Ale manatu ia, o se me whaoa, ia lona tūlanga o ia o le tua. Whamaila lupu na fionga le tua whaipoe ono. Whaipoe fitu, a ua whamau lalo e ia ia te ia. Ua winga o ia whatasi malpolonga. Ina ua whaia o ia whapeo ai. O stangata. Lona winga, ua whamau lalo Iova le tua, le alo. Ua whai o ia peos polonga, ua whai o ia ma. Ma tangata. O alo Iova i tutono lea. O le fale Fetafai. Thy way, O God, are in the what? Sanctuary. Ina i whapea na tutusa, to i whatasi tangata angsala, ma le tua. Le tua pa ia. Amen. Whafonga, ua peo ia o stangata. O le whalawa, o le ato o Yesu, o le malamalama, o le ato o Yesu, o le e tu le vā, o le tua matangata, o le ato o Yesu. Amen. O le tua i tutonu o le mesili o na paia, o le ato o Yesu. O le mamoe, o le ato o Yesu, o le tauranga mu, o le ato o Yesu, o le fale Fetafai atoa lava, o le ato o Yesu. Amen. La sanga o Iova il fale Fetafai, ina ia whapeona, to tu fatasia le tua matangata. Amen. Se tato whafonga, whaipo fitu.
A ua wha maulalo e ia te ia winga o ia whatasi marpolonga, ina ua whaia o ia whapeo tangata. Na I loa foi o ia ua tino mai ilea. I tangata, ua wha maulalo e ia te ia. Le ngata e wha maulalo mai, I le tino atua, ua pea tangata, ua pea polonga, ua au auna, to e wha maulalo e whaipoe walu, na I loa o ia ua tino mai il tangata. Lona winga, ina ua o ia il tino tangata, ua wha maulalo e ia te ia. Lona winga, ua wha maulalo wha lua iai. Ia Yesu ina ia o mai il tangata ang sala. Amen. Whafonga whaipoe walu. Na I loa foi o ia o tino mai il tangata. Ua wha maulalo e ia te ia. Wana ana ua o ina maliu. O le maliu le eifea. Ina sa tauro. Mai ai ovo au. Le lauko o le tua, tutusa ma le tua tama. Ua pea tangata, ua tangata au auna, ua whai mapolonga. Ina ua tino mai tino tangata, ua toea. Ua toea wha mau lalo ia, ina ia. Whafonga whaipoe walu. Na I loa whai o ia ua tino mai tangata, ua wha mau lalo e ia te ia, wana ana ua o ina maliu, o le maliu le sa tauro. Amen. Allah Yehova. Ilea. Ile fale Fetafai. Ina ua le mawhaia. E le tangata o na tausi il tulafono. Ua le mawhaia le tangata o na ia toi tutongi le whasalanga o tulafono. Aisea. E le mawhaia e tangata o lona. O na tausi tulafono pe ale ai. Le tua. Pe ale ai Yesu. O na sau leo le tua. I le tino tangata. Ua totongi lea. Ua totongi le taui o le soli tulafono. Amen? Ia le tua. Mafuanga lea a whai sau e tangata man mamoe. E sau tangata, ua whai le mamoe, masui oi. A whai e talia e tangata e pei o kaino ma apelu. E leik talia ina e kaino lea. Le mamoe, le awa na whapea na ato whaina le tua, ina ia whamangalo ina ia nang sala. Pamai kaino, o le a o whaia o ngaluenga o te sao e le langi. A whamai le tua le ai, o ngaluenga o te tauina ati ate o e te whaia. E te ustai ai, e te sao ele langi. Amen? Talia ina lai e apelu. Au mai e apelu lea. Le mamoe. E ala ele whatuatua. O na sui lea le mamoe ai. Apelu. Ua le oti apelu. Aua pe le mamoe. Ua le oti. Au tangatanga salape au talia ina le mamoe. Tamai mamoe Yesu. Ai ua maliu ai. O maliu Yesu e sui e au. O lona winga, o le soli o tulafono, o le tau i o le oti. Sa te tau na oti a pelu e whavavau. Ai ua sau i ovo au. Ua sau le tino tangata. Ua oti, ua maliu i ovo au i se Calvario. Ua taui, ua aveina Yesu lea. Le whasalanga o soli tulafono. E le ima vaela o tulafono, aina ave Yesu whasalanga o tulafono. A wār whavae o luna malo. Amen. O le lai whatutua ia Yesu, e tau a mi o tonu ina le. Amen. O le sauninga o le Fetafai, na whaia Yasoa. Yaso whai so, le sa tātou talno ina. A mai te mai mamoe, fasia te mai mamoe, ave el toto te mai mamoe elea, el whaitaulanga, I te tonu ole, vaenga mua o le Fetafai. Anga salau lea, mumuli ane tolu whai pewha, o le soli tulafono lava lea, o le soli tulafono, po le soli ino o tulafono sfulu. Roma fitu whai po fitu, e soto lus fulu whai po sumal fitu. O lo moni mau mai el tu sipa ia, le afionga le tua, o le tulafono lea a soli, ua ansala o tulafono sfulu. Amen? Le sai tono lea, me siliano pa ia. Tulafono ia sai tono le ato la au, e soto totasi sumalvalu. Le sa foi mai le tua,
Poloai le tua ia Mose, ia e tu, papa ma i to tono lea. O le ato la au. Le ato la au le soto lusu lima fai po suma le ono. Le sai tono le mesilion pa ia. Le ngata ile o le ato la au, o lo tono le mesilion pa ia, le soto lusu lima su ono, se pa ia lusu fitu, i sai e ono fai mumua se o tolu. O le almele tupu ile i sai e ono fai mumua o tolu. O le alfa linga le sa va aia i sai e. O angelu fa maru. Ile no fo ali o Yova au. Wa wifo Yova e no fo ilona. Ilona no fo ali o le langi. Ai o lo yai angelu fa maru. O le ata o le fale Fetafai. Ile la lolangi. O lo yai le malu fa sekino le tua. O lo yai lalo le fa vai o lona malo. O le ata lea le sava ai Isaia lum taupo ono. O wifo Yova ilona no fo ali. Au yai angelu mai epa ia Yehova. Amen. Ai olo yai fa vai o le malo le tua. Tasi le ala e sau mai yai i le angsala. O le ala. O le talia o le tamai mamoi ma au mai i le fal. Ilea. Il fale Fetafai. Pa fonga Levitiko mtau po lima. Pai po lima leono. Se tato fai tau fatas. A o ina no sala o ia i se mea o ia mea. Ia faali mai e ia uang sala o ia. Ile mea, o lona winga, a fai tātou te ang sala. E te tauon tātou faalia tātou ang sala. Ilea? Ilea? Ia le tua. O le ala upo la whionga le tua le vitiko limfai po lima. A o ina no sala o ia i se mea o ia mea. Ia faali mai e ia uang sala o ia ilea. Ilea mea. O le awa onga le whionga le tua. Toto mantua. A tato vava ai mavo fau. Il mato company leo te whainga luenga ai. Ia pātoro le o whaitutoa. O te ato whaina la ia tangata. E piki ina parts. I le aso. E taimi e vili mai le customer. O le fia o se le parts. E se la le parts. E te fisili atu tangata le me pikia parts. Ai whamai tangata le me pikia parts. E le o au. Oi mau mai. O le wingo o tangata. Nā te lea. E se a ona mawhai e le au. Ona confess. E mua tu silima. La mea atama e valena fai I tono ole ie tena. O la upo atam. E le au. Oai. O eva. O la upo eva. E le au. O le ngata. O lona winga. O lo tau mai la whionga le tua. Lea. Le nature o tangata. E le take el tangata le responsibility. O le mafuanga lea e tā uai, le awa onga lea, le pura inga lea tu aiang sawa I se mea, e te taona ea. Whaali lea. Le mea le nā. Mafuanga lea o te mantua se le ministry lea sa unga lue ai. Fiu e whai atu. E nei se le mea. Ai whamai, le ai, se oi. E musu ea. A le confess le tangata, e le mawhai o na whaolaina. O le upuna, a le upu la whionga le tua, mumuliane mumufai po iwa. Mumuliane mumufai po iwa. Mumuliane mumufai po iwa. A maua, whai tau. A whai tātou tu whaalia tātou ang sala. Ea, e whamaoni o ia, male a mea tono e whamangalo ia tātou ang sala. Ma mama ia I tātou I a meo le tonu lava. O le upula whionga le tua e te tauon tātoa. Whaalia tātou ang sala. Whaalia anga I le tua. A tātou ang sala I le tua. Whaali le tua. Ang sala ai tū le vai o le tangata I le aso. E te fasili tangata mai whai tangata whamol molea. Whamangalo mai e te a. Wesea. Ua utu I lo vai. Amen. E mana o le tua, whina ngalo le tua, ia precise lea.
ia precise ona tātou whaali. Nā eis taimi, e tangata whapea. I'm sorry you feel that way. Ai mau mai. O la ua uia experience I leisi ngana. Tele o tangata whapea nā. E o taimi oi lo se, ai musoea. Musoe whamaulunga, e musoea. E confess. Ia, e musula confess, I'm sorry you feel that way. E leo sorry, e leo confess, ono le mea wei e whaia. Au whaliunga upu. Amen? O le upu la whionga le tua, a tātou ong sala, ona alea. Whaali le tua. Whapena fo il vau tangata. A esi me tātou te whaia les tangata, tātou te whaali lea. Le mea nā sa tātou se ai, whafonga whai poe ono. Nā te au mai fo ia I ova lana. Tau langa mo le se ona o lana angsala, ua ia angsala ai. E whai ma tau langa mo le angsala, e whai a fo I e le whai tau langa sea. Se tongiola mo ia ona o lana angsala. Lona winga. Whaali le tua lana angsala, ona au mai lea. O le tamai māmoe. O le toto o tamai māmoe, se tātou whai tau whatas. Le vitiko e whawhai poe luasumariva. Nā te whae e fo ilona lima I le ulu, o le taulanga mo le angsala. Ma fasi le taulanga mo le angsala, I le mea e whai ai le taulanga mu. E au mai te mai māmoe ona ia alea. O le ale mea le whamai lupo la whionga le tua. Whae e fo ilona lima I le ulu, lona winga, nā te ave whaa. Wha tusa nang sala, mai a ia I lungo lea. O te mai māmoe. Ua ave ese lola ia e ala il whatuatua, e ala I sauninga whatusa. Ua ave ese la nang sala, a ua ia whatuatua te mai māmoe, ua ave anga I lungo lea. O te mai māmoe, o na whasi leo te mai māmoe, ua maliu Yesu Keriso. Amen? Levitiko whawhai po lima, se tātou whaitau vatas. O na ave ai lea il whaitaulanga, ua whaawina nistoto. O le povi poa tānua, ma avatu ai I le Fetafai, ona sau leo le whaitaulanga I tono le Fetafai. Paafonga le whai upoe ono. Ona fufui ai lea le whaitaulanga lon tamatamai lima, I lea. I le toto, ma. Sau whaafitu nisi o le toto I luma o Iova, I luma o le ia pui pui, o le mepa ia. Mau mai. Amen? Pa sau la ia lea o le ia pui pui, I mepa ia. O le ale winga o le mea. E whaamangaloina I le tua wang sala. Aia. E le taimi le te ang salai, au mailau tamai māmoe, whae e lunga o tamai māmoe o le ato Yesu, au wang sala. Ma liu Yesu, ai ola oe. E whaamangaloina au wang sala, aia. E whaamangaloina I le tua wang sala, ua malingi le toto o tamai māmoe. O le ala upo la whionga le tua ala le toto. A le aise toto le aise whaamangaloina, o le ala aise whaamangaloina le tua ala le toto. O le toto le ola, lona winga, o le toto o le ola. O le soifua Yesu Keriso, ua whaamalingi ina mo oe mau. O na au maila ia lea, ua tuu lea. Le toto lea, e loa ai ua whamangaloina au ang sala, e loa ai fo ua malingi il toto Yesu moai. Mo oe mau, ai ua whaasau ua tuu tono lea. O me pai e tono Fetafai, o na ale wingo le mea. Whamangaloina au ang sala, ai le whaangaloina. Mau mai. Ma fuanga lea. A fai soa tātou a mio I o tātou uso. Fai tasi fai lua wa. Ai awar fai so, ai sea. Le anga o fai so, e te iloa ai o le tangata, ele ia. Ele I repent le tangata lea. Ele I salamo. O lona winga. E ma fai ona e whamangaloina le tangata. Ai ia I tuo lo mafau. O le human nature. Ea. A le tu inato I le tua. E fai so o lava lana amio. Amen? A sau tangata aisi mai se lau tāla.
Te aisi mai meresi se lau tala. O te lo tau tala I ainga, au tau tala I tagata whaina ia tu ia. Tu I maketi ma. Aisi, e tangata aisi, e moi. I maketi. E te latu lau mafu anga lena whamai e paulo, a lenga lue, e le taona. Ai, a e lenga lue, a ole ai. E moi, le upu na paulo. Ai se a lenga I ei tangata, ea, e tu tui maketi ma. Tau whavalea. O na latu lea Christiano, whamai Christiano, oi tā alofa. Mafu anga lea, e I tangata o Candy Fairfield Heights, me te nofoi, o te latu isias, o lono whanofo hi buddy. Yeah, hi buddy, can I have some money to buy some food? In fact, yeah, I won't give you money, but I'll take you. Let's go to that restaurant. Oh, no, it's all right. I don't eat that food. Oh, mau mai. O lona winga. I le Fetafai. E Fale ang sala. E whamangaloina I le tua uang sala ma uang sala. Ai le whamangaloina I le tua. I sauninga o le aso whaiso. E tu o le tua lea. Le record o awang sala I te tonu o le Fale Fetafai. Se I o I le aso o le tongiola. Amen? Ma whanga nā whaiso o lea mi o tangata. A aisi so o me tangata lea e te latu le awala. O na I loa lea, o lea. O tau whase. Awa a se le Christiano, se. Le Christiano mena, ua valea loa whamai lesi tangata. Whai tasi, whai lua wale lei. Ia maa oe. Whai tolu loa. Ia maa au. Do once, do twice, shame on you. Do 3 times, shame on me. Mau mai. I te tonu la o le sauninga lea. E tu uai loa I te tonu o le Fetafai. Le record o le ang sala. Te o le aso le toniola. E ele si awala, e ave ai lea. Le record o le ang sala I te tonu o le Fetafai. Se tato vavai le Leviticus fulufai po sumalvalu. Tato fai tau fatas. Whauta mai. Wale au mai alava lona toto tonu o le mea paia. Ana au tau a ai I le mea paia, po o te tauai, e pei ona o whai atu ai. Whanaunga a Arona, leo stai. Ai, ina ua, a whio mai le tua tala noa le tua man au auna iona pōma vai, mai le tua, ana o tau a ai I lea. I le mea paia, po o te tauai, e pei ona o whai atu ai, o lona winga. E eile si au ala e ave eia. Ia le record o le angsala I te tono le Fale Fetafai. O le isi au ala, o lea, o le tau mafa, na mantua. O le maamoele e sunu I whafun whai e taulanga, e tau mafa ai. E le whai taulanga. O na ave le whai taulanga I lona tino, o le ata fatusa, o le sauninga fatusa, ua ave o le whai taulanga, o le ata leo Yesu. Amen? Ua whai o ia ma sala mo I tātou. Ua tau ave ia o tātoua. Ang sala, ua maliu ia e sui ai tātou. O na ai leo pa tau mawha e whai tau langa le meat. I le mea I whafo le lotoa, to e tau mawha e ia I te tono lea. O le mea pa ia. Ina ia whapea o na ave e ia I sauninga fatusa, symbolism, ua ave e ia lea, anga sala al tangata lea ua whamangaloina I whafo, I te tonu o le me pa ia. Amen? E uma ane le tausanga, ua tumu le Fetafai ia, I toto le ang sala. Sauninga whaiso, yaso whaiso. Sauninga o le Fetafai le aso le tongiola. E ia le aso le tongiola, e ta ua whapretania, the day of atonement. Tasi le aso le tausanga. Ua whai sauninga yaso whaiso. Ua telea, record le angsala, o I te tono o le Fetafai. O na olo le aso le o le tongiola, o le aso o le a whamaina I lo lea. Le Fetafai, o lona winga, o le a whamama e le tua, o le a ave ese le tua, record o I tono lea, o le Fetafai, o le a whamama e le tua, ma whangalo. Amen?
le aso le tong yola. Day of Atonement. Po le Day of At-One Mint. O lona winga, i le taimi o le atu whatasia i lo le tua mai. Maun tangata. Amen? E le mawhaila on tu whatasia le tua maun tangata, pea whai o iai pea, seang sala. E te tauna whamamale al Fetafai, ia le ai seang sala, o na mawhaila on tu whatasi le tua maun tangata. Amen? Le ata o le aso le tong yola. Le tiko e ono fai po lusu maliva, se tato fai tau fatas. O le tulafono le ate o tau whavau. A o le fito masina, o le aso sfulu le masina. Ia pupuanga atia e o tau. A ua tau te whaia sina ngaluenga. E se tama le, po sangata ese, e au mau i ate o tau. A wā o le aso lea e whai e tong yola mo o tau. E whama maina e o tau. Ina ia mama o tau I lumo I ova, ia o tau ang sala, ia o tau ang sala uma. Lona winga, o le aso tong yola, o le afa mai roa. Record o tau ang sala, ia sa whai tau sanga, ia sa uma o tau sanga, po record ang sala, ia sa whai el whanaunga Israelu, ia sa uma o tau sanga, ile aso le tasi, o le afa mai ina I loa o tau ma, o I tatou ma ang sala uma I lumo ai, o Iova. O sauninga le sa whaia Israelu, tau sanga uma. Esa mana ia sauninga, amen? Au mawhau sauninga le, ele siasa no mawhau sauninga le whapea. Ele mwhai ona whaia stangata, mai se imagination stangata, ia sauninga. E te tau, e wholinga mau sauninga, e moi. E sau mai ai. Sau mai le tua, sauninga whaata, e whamangaluina ang sala. O le whasolonga o le poloklame I le aso, se tato whai tau whaatasi. Nā te talia fo I ai le whapatonga o le whanaunga Israel, o lea, o ti poa e lua, e whai mataulanga mo le angsala lona winga, o le aso tongiola, Day of Atonement, e a mai aia, o ti e lua, whafonga. O na whai le aorona o le vili e o ti ia e lua, o le tasi vili mai Iova, o le tasi fo I vili malea, o ti e tu watu e alu. Lona winga, e tasi le oti, e whai lea, le vili. A whai whaasino le vili le oti lea I le tūtamtau, o le oti lea ai. A Iova, a lesi oti e tu ea, e alu. E avatua whai a rona le oti na whaasanga I ai le vili a Iova, ma whai iai le taulanga mo lea. Ang sala, avela I o le oti a Iova, whai el taulanga o le. O le angsala, whafonga whai po suma lima, o na whasi ai lea e ia o le oti o le taulanga mo le angsala, mo le nuu lea, ma avela na toto I tala atu o lea, o le ia pui pui, te tono o lea, me silon pa ia, whafonga, e sau wai fo I lunga o le nofoa o lea, ma luma o le nofoa o le alofa, o le oti la lea a Iova, o le taulanga Iova, whatusa o toto o Yesu Keriso, I le aso o tongiola. Wa avela ia le whai taulanga sili, o wha sau ai lunga lea. No fo le alofa, le alo winga o le mea. O le winga o le mea lea, I le aso o tongiola, le aso le ave se ina I rekoto ang sala, I tono le Fetafai. Ua na o le toto o Yesu, e mawhai ona whamalia ina lea. Le whasalanga o tulafono, le ango le nfo le alofa, le nfo le alofa po le mercy seat, o lo ia, o lo I lunga o lea, o le tulafono, e mua le alofa tunoa, sau rola ia le malea. Ma whamsnonga e ala tulafono. Whasau la ia le whaitaulanga sili toto, I lunga le nfo le alofa, whamalia ina lola ia le toto Yesu Keriso, lea, whasalanga o tulafono. Amen? Tato baba ai le tiko suona fai po sumale ono. Na te whaia fo istongiola mo le mea pa ia. Ona o lātoa, soli tu la fono foi I a lātou, anga sala uma. Ua whaia e le whaitaulanga lea, tongiola po whamaina le whaitaulanga lea. Le mea pa ia, le ngata le mea silin pa ia, pa le mea pa ia. Le tiko suono sumalvalu, suiva, luasfulu, tato whaitau whaatasi. E alu fo ia I whafo le whaitalanga o I lumo o Iova, e whai el tongiola mo le whata. Na te ave fo I nis toto o le popoa, ta anoa, a toa nis toto o le oti.
Matuai inifo le Fetafai taulanga. Sila tu inifo ia sa lunga le Fetafai taulanga ia I tono me pa ia. Wa tu oi toto. Na te sau fa fitu I ona lunga nisia toto I lona tama lima e fa maina ai, ma fa pa ia ina ai. Leanga sala leanga le whanaunga Israelu. Lona winga e fa maina le toto Yesu ke risol Fetafai. A uma foi ona faia e ia o le tongiola mo le me pa ia. Ma le Fetafai. Ona au mai ai lea o le oti ai. Le oti lea o le aola. Ina ua uma ona fa maina le toto Yesu ko risol po le oti ai Jehova. Ia le me pa ia ma le me silion pa ia. Ona sau lea a rona I fafo. Au mai lea. Le oti o lo ola. Le isi oti. Fafonga le upula fionga le tua. E fae e fo e Arona ona lima e lua I le ulu lea. O le oti ola. Ma faali I ona lunga mi o leanga uma alea. Whanaunga Israelu. Ma o la tau soli tu la fono uma I ala tau sala uma. O lo fae e ai I le ulu lea. Sili atu. Il tato e kalesia I le neitu la. O la le winga o le mea. O le otilea. O le otilea o le fatusa o satani. O ia o le tama o le angasawa. O ia na amataina. Le angasala langi. Lona winga. O angasala uma ia sa fapein tono le Fetafai. Ua sau le faitaulanga. Ua whamama le Fetafai. Ona ave le sauninga fatusa. Au mai e le faitaulanga angasala uma ia. Ua tuu I lunga ai. O le oti o te Apollo. O lona winga. A fai po le ale tele o au angasala. O le alu loto ang sala na e whaia I lumo le tua. A e alu I lumo no foa o le alofa. I le toto pa ia o Yesu Keriso ai whamangaloina. Pe 5 miliona awang sala. Na e ang sala I au tau sanga uma. A e talia le no foa o le alofa. Wa e le to e ang sala I lumo le tua. O ang sala uma ia sa e whaia. O le a mu o te Apollo. E mau mai. Upo le nganga valo anga. O le tele o ang sala. O le umifalnao na e mu. Le mana o te Apollo. E mu ia o sala. E mau mai. O le upo le nganga valo anga. O le muli o na uma o na mu. O lus felo. E mu o matangata le anga. Uma mamavai. A e muli o na uma o na mu lus felo. Ai sea. Ele ngata o ia po ngai o le ang sala. A o sala uma tangata ia o man fa mangaloina. O le o sao le langi. O la to ang sala uma la to faia. A ola e mu o te Apollo. E mana o la te Apollo. Ia e ang sala. Ia ele sao le langi. Ina ia fa pu ai lana. Lana mu. A faila te mana e mu te Apollo. Ta ofire ang sala. Amen. Ona o onga le de asol tongiola. E ave foi ele oti ona lunga ala to amio le anga ele nua. Le aina. On sauleo ariona ua ave ese ona ofulea. O le faita o lang sili. O le vaenga le whanau le tua le asol tongiola. O le al vaenga e whaia le whanau le tua le asol tongiola. Day of Atonement. Le tika suano lu suiva, mai. Ia pua ngā tia ai autou e autou. Aua tau te whaia sina. Ngaluana lona winga. Ia pua ngā tia ai autou e ai. E autou. I le tika suano lu suiva, Whaperetania. Ye shall afflict your souls. O le ala winga o le mea whapupu ngā tia autou e autou. I le aso a whailea, whamsnonga. Whaile aso tongiola. O le anmele e whaie whanau o le tua. O lo whapupu ngā tia e autou ai. Autou, asu sila le tiko suona lusuriva. O le pupu ngā tia o lo whangaina. I saia 5 valu fai potolu, o le whati ngā ina o lo whangaina.
Ile e sera valu lo sutasi o le fatinga ina lo fa ina a upu fa samoia e sauma le upu tasi le upu e pewe tasi o lo tautala ile afflict ai silsila la le tiko suona lo iva isa lima valu fai potolu e sera valu lo sutasi ona e manino le wingol mele taolea fa pupunga tia auto o lo tautala ile ana pongi Lona winga ile aso o le tongiola le Day of Atonement o lo ana popongi le whanau o le tua o lo whatali se tali mai no whaali o le lofa tu noa amen a whai o iaise anga sala i le whaitaulang sili ia Arona e mui to tono lea e oti tonu o le Fetafai e iai longo i ona ofu a whalonglongo atu whanaunga Israelu le asul tongiola a ana pongi matangi luma le tua i ala tawang sala po iei seang sala ele i whamangaloina a tangisi luma le tua e whalonglongo atu ia i longo lo whapeona tangi mai ona lato i lo lea o lo oai le whaitaulang sili ai a pa u whaitaulang sili ona lato i lo lea ua o whasioti le tua whaitaulang sili tono lea o le Fetafai, o lona winga, i le aso o tongiola, a iai seang sala. E whasiote le tō tangata na, o le ata, o le whiau o le manumalo iang sala. Mau mai, le aso o tongiola. A wao le aso lea e whai ai le tongiola mo o tau e whamaina i o tau. Ina ia mama o tau luma i ova ia o tau ang sala, yang sala uma. A wawa ail tanielo iwa fai potolu, o le ang sala malea, o le ang pongi male talo, su fitu lo sutasi matayo, o le ang pongi mal talo, ma reko iwa lo suliva, ang pongi mal talo, salamo salau tolu iwa, lusu tolu mal lusu fa, si tatu liu, salamo salau tolu iwa. Salamo salau, tolu wiva. Alon fai po lusu tolu ma lusu malfa. Salamo salau tolu wiva fai po lusu mal tolu ma lusu malfa. A maua fai tau. Se tato fai tau fatas. Lea tuai. Yesu e mai a te au. Ma Yesu fia lo loto. Toftofo mai a te au. Ma Yesu fia o mana tunatu. Ma Yesu fia po ia te au se ala e tinga ai. Ma e taitaina mai au. Ile ala o whawha. Amen. O e whimnao ia whai lea mau te talo ile nei sabati. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be a wicked way in me, and lead me in the way everlasting. Want to pray? Su e mai ali e te au pe ai se mea I lo ne ma fa a fai e ai ali e fa mama ai fa ma au mola ele ngata ile ana pongi ai ole amatua sa ile tangata lo ne loto ile asolea ile asol tongiola le ngata ile au to te faia sina ngalwenga rona winga ile asol tongiola ele ola tangata yana ngalwenga e ola tangata yai ingalwenga Yesu saved by grace amen. Saved by grace. Fa fonga de feso. Ano fai pe fa.
E fesolom tau pe fa. E leo ta ua mai e la fionga le tua. E awana I whaininga luenga. Amen? Alo ta ua mai la fionga le tua. E le ola tangata iana ngā luenga. Whafonga, e feso luan whai pe valu. A wā le lof tu no whaolo inai o tau il whatutua. E le mai a te o tau foi. A le meo foi ina mai e le tua. E le ona o ngā luenga ina neia. Mita se tasi. A wā lana lam ngā luenga I tātou. Na whaia I tātou ia ke riso Yesu. Ina ia whaia ngā luenga lei. Na saunia ana mua e le tua. Ina ia tātoua. Sa valiai. Lana winga. A one ele o ngā luenga I mita I tātou le asol tongi ola. Ai na whaia I tātou e le tua. Ina ia tātou whaia ngā luenga. Ngā luenga lei. Amen? Mare wha ina o ngasala I le aso. Ele I uvale lo tātou whinaunga. Mo le o le tanga. Ai whai tau le lei al salamo e fitolu whai boe lua se o sulfitu. Whafonga. I aso malava o le soifua o tāvita. O lo tam whai tāvita ina ia awana ia. Awana ia ngasala. O lo tam whai tāvita ina ia ola se o langa whapaieina. Amen? E whapena le soifua ma le o langa wai. O tātou, o tangata o le tua whafonga, sa ta whai tau atu whaperetania. As for me, my feet were almost gone. My step well nigh slipped. Le upo tāvita. Toi titia se elo na vai. Toi titia pau, aisea. I was envious at the foolish. For my tāvita. Uia. O loto leanga o ielea. Tanta vai. I saw the prosperity of the wicked. Wa vai e whapena, ia tup tela manuia o tangata ang salam, tangata amio leanga. Ia o tāvita, o lo tamwhai awane i ang sala, o lo sue o lo loto, o lo tamwhai ia ola se o lang whapaiaina, o lo tamwhai awane i eise me se na te whaia. Maumai, I le la vāma le tua, a le vainga tāvita, e wholinga mai tangata amio leanga, na tup tele a o lana amio leanga man manuia. O na tau se e leo vai o tāvita, whafonga. They are not in trouble as other men, neither are they plagued like other men. Therefore pride compasseth them about as chain. Their eyes stand out with fatness. They have more than heart could wish. Upo tāvita. They are corrupt and speak wickedly concerning oppression. They set their mouth against the heavens. They say, how doth God know? And is there knowledge in the Most High? These are the ungodly who prosper in the world. They increase in what? Riches. Avavaya tāvita, wholinga mai, o le struggle tangata o le tua. O le tam whai tangata o le tua, o lo suelo no loto, ina ia awana iang sala. He's going through a lot of struggle. A le wicked, e wholinga mai e tele ao mea le anga na te whaia, o le telefone na o na. Mai lo tāvita, o tau seo vai, o te vai e te manuia tangata amio le anga, a wau lea. Le polonga, le tam whai au ola se o lafa man malo. Whafonga. I have cleansed my heart in vain and washed my hands in innocency. All the day long I have been plagued, chastened every morning. Tae malava o lo tam whai na ia ola se o langa whapaiaina. A wa o mai le tua tu spaia. If I say I will speak thus, I should offend against the generation of my children. O lo vava aia upu ni aune oa. A sala pa se seia. I tupulanga. Ona ainga. When I thought to know this, it was too painful for me. Until I went into the what? Into the sanctuary of God, then understood I there. Ina wava ai tāvita manuia ai amio leanga. Toi titi ase e vai o tāvita. Wholinga mai o tele amio leanga, o tele lao lea. On manuia. Aina ua ia alu te tono lea. Fale Fetafai. Ona ia e loa ai lea, lei unga o lea. O lea amio leanga. O lona I unga, e peo lei unga o satani. O lea amaliu, o lea hoti anga sala. Le tiko suono lusu matasi. Fae foi a rona lona lima e lua e ulu, o le oti. O le oti ola. Fa ali ona lunga amio leanga umal whanaunga Israelu. O lo fae ai le ulu o le oti. E ave foi le oti ona lunga ala tau amio leanga. Uma I le nu o lea. Le aina, lona winga, o tangata le tam whai mo le tua.
Pa mangalo ng sala, il toto pa iyo Yesu, e whaingata le taua. Ai ola, ile ola e whawau. Amen? O lona, whataunu unga, mātai o lusu lima tol tase o lusu tol lua, mar whatasi. Ma Yesu, e ile aso e fio ma Yesu malona mamalu. Ona tu esele e iyo ai. On ma moima oti. Ona sunwina i leo ea. Amio leanga. Ai ola il tangata o le tua. Amen. Tātou te malam lamai. Ona whamai leo na uma. Mo mua whai pua iwa. E le tupu whalua mai lea. Le pupunga. Whapertania. Affliction shall not rise up a second time. Lona winga, e le to e tupu leang sala in malo le tua. E le to e tupu leang sala in malo le tua. E umalol sa ninga le whaia il Fale Fetafai. Ona maua le file e muila. E le malo le tua. Le sa tongina Yesu Keriso e Calvario. Ua whaalia mai e ala ia Yesu Keriso le ala le langi. Na maliu ai o ia e Calvario ina ia maua i tātou lea. Le ola e whaavau. Vi ia le tua mo Yesu. Amen? Vi ia le tua mo le tala lei e whaavau. O lo i tonu wala o iova ilea. Il Fale Fetafai. Sei tuina e lunga au pe umalam lama le tātou mta upu le nei sapat. Vi ia le tua? Amen. O ai talia ina le sauninga na whaia i Yesu i Calvario le nei sapat. Amen? Vi ia le tua, tātou tala. Lo mātou ta mai langi. I le swafa man malo Yesu Keriso lo mātou li ima lo mātou whaola. Ua mātou atu i au numa le nei sapati mātou te whaftai atu lau fio. I au wala o lo whapeona wa ai e tonu le Fale Fetafai. Ta maa wha mole e sosoani mai ate mātou ia mātou malam lama. I au sauninga o lo whapea o na whaua wina i nei on pō o mātou wolai. Nei e whapea o na e whamaina mātou ang sala. I le aso le toi fuata ina. I le swafa o Yesu, o le mwala autua i nei. Amen.